Tim Xyu rau koj noj taug kev. Koj yuav mus los? Ok. Tsij mus ib me tsam mas mam ntim su koj noj. Sib ntsib dua na. Es koj mus tsuag tsuag koj los. Koj mus tua ntxhw los? Yawm yij. Koj mus tua miv kaus los? Ok. Nyab Hoom. Ab tsi, koj kuj mus saib. Ua cas koj haus pem xwb mas? Txhob haus pem xwb lauj. Koj no los? Ha? Kuv lam haus pem xwb qhov no. Es ces koj haus pem xwb. Yog li tau tsi? Yog li lub paj rau koj los? Kuv zoo nkauj, yog xim dab tsi? Yog xim dab tsi? Yog nres tau lub paj koj me. Es lub koj yog xim dab tsi? Xim paj yeeb no. Kuv zoo nkauj na. Es nws tus daddy tej zaum yog ib tug hauv xwb mas mej tsis paub thiab tiag. Koj puas nyiam mas? Los yog dab tsi? Npua los? Koj saib me, koj ntshai npua los? Kuv nyob xwb. Hnub no koj dab tsi lawm? Koj nyob xwb. Yog neb ua dab tsi os? Ua hauj lwm xwb. Ntaus kab ni. Los lauj, los peb los tsev los. Peb txog siav ne. Los. Los. Mas puj tseev tsaws sam, puj tseev tsaws xyuam mas tseev pog tej tswm lawm sis. Siv zog txheev tsam txheev leej mas vas. Siv zog txheev tsam txheev leej mas. Kuv xav ua thiab, koj puas pham? Koj tsis tau ua koj puas pham li os? Koj saib li os, pw zoo tsis zoo. Txawm los thaum. Siv zog txheev tsam mas txheev leej, vam tsam mas vam leej txawm siab. Txawm ya txawm los lwm mas txawm tsis txawm leej txawm kis txawm. Koj nyiam los? Me me. Ua mas, koj twb tias koj xav ua ne, ua mas. Ua ib koj lub ris no, mas mis kho rau tso. Twb ua tas lawm. Ye.